Nós aqui na ANAM para dar sustento moral na grupo de 7 e manifestação e me avisa com o ânimo top alto, tem hopi gente na hora aqui, gente está determinada para expressar o mal contento no primeiro-ministro do país, que é Mike Eyman. Agora acaba de trazer a notícia que Mike Eyman não vai ter para receber o manifesto. Sinceramente, me lamento com os que na ANAM, é um sinal de cobardia, hopi grande. E para ver que Mike Eyman, um homem parado em seu sapato, para atender que dolor não que vive no povo. Como vai vir, é a causa é aqui. Está su mal manejo a causa del déficit que nos está den, el problema financiero, la plunder de compañía de utilidad. Entonces, aquí día 1 de octubre, hasta fin de 8 semanas, pueblo, fin de aquí 2 semanas, pueblo se está preparado para pagar un precio de 5% más alto de corriente. Ese es el abuso marca mayor. Antes aquí está sin CFT ainda. Pasó, nos ha hallado el CFT report. Nos ha hallado nos man. Y me pensaba, esto es hobby más serio que mi mesa quiere que portar. Desde el report, papi, de cuán desastroso el país aquí está. Y claro que hay que mantener miedo para sobre el report que nada pone que no posible gobernar. El report que te da un deco onfeldón, pero con mucho que va a escuela. No hace su best, hace fraude, trae fraude, trae en, y tengo que decir, hay que mantener un móvil, porque no consigue carga el gobierno aquí, que el report de CFT que nos sirve para la mesa. CFT también se llama que lo va a tardar, ¿no? Te van a 20-25 para nos cunza. Rescatar el país que de desgracia que Eyman está causando aquí en Ana. Para nosotros, con lanta cabeza un tiki, 20-25, aquí Jesús hay. Nos comienza a lanta cabeza y todo el drama que la ocasiona desde 2009, en apenas 5 años. Y pensé, Mike Eyman no quiere ni un día más. Y me estoy contento de mirar así a tanta gente. Menos aquí que también pasa, después de la manifestación de AVE, me compren que tiene ya un otro grupo, que está un tipo de plataforma, que a UNI, del sector privado. Gremio nan, anto con antami que va a hacer algo, pero me que aumento de corriente, es aquí nata cosa que nos sostiene y me está haciendo apelación al pueblo gente. Está momento para botarme lanta, está momento para botarme vociferar. Si vamos a llegar aquí nan, delante de casa del gobernador, para demostrar, manifestar, hacerle una buena manera, hacerle ahora que botar papi con piscina, hacerle ahora que botar el supermercado, hacerle ahora que botar de mi familia nan. Comencé por una, comencé a nieto, aunque sea aquí en este momento que nos tengo que demostrar cómo mal contento nos está de Mike Eyman y que no queda ni un día más de gobierno. Que no. No, bom, me quero minha presença ao estar com a multitude grande que está para nos expressar o desgosto e o mal contento grande que está vivendo no nosso povo. Não olvidar que o governo ganha a eleição aqui, ganha a eleição à base de óbvio promessa não faz. Mas não tem visto holandês que isso se droga. O Nalo não vem com nenhuma medida, porque aparentemente este partido que me dá aqui a MEP, partida a origem já para o senhor Evelyn Weverkus, é partido de medida. E ainda não há que fazer error não, incrível grande para a governação do país, que está deuda do país, prioridade outra vez. Em vez de aqui está BBO, não há aqui está metade segunda, mas nada de custo de vida abaixo aqui na Aruba. E se você mira quanto medida não toma, e agora aqui que o aumento de preço corrente e o multiplier effect segundo mim, nós lo mira uma Aruba verdadeiramente rompendo os subicaios. E pensei minha chamada no povo, qual protesta que tem? Rubiano botava de onde babini, e o governo aqui me suado sacudir, mas o qual que está assim é inaceitável. Me nós vamos lá com um louco governar o país, é um homem louco, me mandei um lugar para tratamento. Um louco de governar o país, andou e aí entra batimão para o parlamento. Well, nós me buscamos moda de la guerra, e por manda Interbank faillir. E para quebrar, é um com 3 ou 4 biafas aí. E para aluebar, pelo nosso moleque, quebrar a rua. Assim não dá, mas nem meu amigo também disse, nossa, tá raboso para não votar.
Sì, qui non, noi stiamo in una mina park, questa mira con più e più gente non sta bene, ma sopra che gente non sta bene per protestare contro il mal manejo del gabinete Mike Eman. Mi sono contento di mira che c'è una varietà di persone qui non, non solamente questa più grande, che c'è il costume di bene il tipo di manifestazione qui, ma anche è una massione anche a llega a qui, ma sono fin di dia, ta non futuro anche è qui, ta mal manejo già qui, da bere ore non per non, per escucha acaba con ene nanta passe contrincante nan ta passa pa son nanta purba di tur manera pa evitar pa pueblo lanta pero bota mira ku awe pueblo ta decidi di bai e resonar su voz di protesta contra mal manejo di gabinete Mike Minman pese ai nostra spera ku mas lat na lota tambe para manera hombre y mujer na riba nan zapato pa guarda pa ora pueblo bin e dialoga ku nan. Mike notei in officina. Well, ora mi tabisa è una falta di rispetto per un leader sicuro, per lo quale un ministro presidente pa sconde per il suo pueblo. Per la nostra mira acaba e la purba di sconde per Holanda. Bodi un palo, cammina che la bisa che tabai muri over the dead body, cammina che la indica anche che tabai ta solidario che il pueblo di Aruba, ora che ta passa di malo, con noti un presupuesto. Ante ora mi tabisa ora ne mi sta cumplita anche con sua palabra, maniera un hombre ora bisa si vota solidario con il pueblo. Si vota dialogar con il pueblo, ata pueblo tabiña ora che non na bo porta, para tambe ora e non pa accepta pueblo, pa asina e por llega, na e porta tambe ora che dialoga cubo e bisabo tambe, con non ta haya cubo ta bezak ta mane hai pais a ki malo ten extremo cu awe non sta den un crisis financiero con rapport di CFD e tambe con cabei arribe pais a ki nan. Mi dicono che avete un dia importante, mi spera che i polizi parà per pone ordo, un momento anche per una riflessione, per invece di talomba per il governo e cara per il pueblo, non vira lomba per il governo, una governo cara per un dato momento mostra solidarietà con il pueblo che sta soffrendo. Un pueblo che sta luchando día en día, fue tu luna tu lucha para cubrir los gastos de vida. Y si vos estás pensionado, vos estás trabajador, vos estás una persona que está cobrando understand, tu familia en Aruba sin distinción, está pasando open necesidad, ave vos está vuelta, rimundía de manera ave, onda que no está en la víspera de luna, onda que aumento de corriente. Tabai subi 1 de octubre aumento di corriente sta dentro la vigor con 5% acqua passarina vida home tabai vida impagabile insostenibile insopportabile e un dato momento governo in vista che non sta sacando su non sta sacando conclusione riflessione revaluando su decisione che sta causando il pueblo qui tanto dolore. Un dato momento, hasta llega el momento que el pueblo aquí de una forma contundente e insistente, también dice el gobierno: off, vota revocar. En medida, non? Off, vos me este vai. Y mira, quiere después de engaño grande que el pueblo aquí sufre, una última elección, AVP dice: el pueblo aquí que Turco está bon, nos hace un buen trabajo, ainda falta, Turco está bon, no worry con IMF. Lamentablemente, triste realidad, dita, con una desgracia. El destino del pueblo aquí y el futuro de nos unan causando un desgracia financiero con la mal gastamiento de placa del pueblo
Y ahora aquí está pueblo me se paga pe. Sin ta aumento de corriente, esta colección de sushi, esta boedata de pesciuto subió más de 65, esa prima aquí, esa prima allá, tanto balbo donami 100 florín de reparación, tú slag, como maro ves, y bota tu machete 100 florín a medida, para sobrar atrás, mi tabay. Y mintino de conta ni uende, tu luna, bota lucha para ir a fin luna. Si vos pagas bo agua, vos pagas corriente, para que te manca, ten gente que dice a mí, te puro paga mi agua lá, para mí, para pagar comida aquí, paga algo de mi yunan, sin ta gasolín, que ven. Vida también en costa con pueblo me se sufre, el gobierno aquí viva y un tacina costa va. El gobierno aquí está gordo poniba, donde un pueblo como un gobierno como se traja, el pueblo por viva y aceite gobierno con esta Ángela, pero AVP no por resolver problema, para sobra AVP está el problema. Y el pueblo aquí ahora que está va a resolver problema. Y la única manera para resolver el problema aquí, donde manda gente aquí a casa. Com o primeiro ministro de Aruba, não sei. Ele não está tendo seu cantor. Porque agora ele pergunta: o que o nosso trabalho vai fazer com a Maui? Se não está confrontação, está agora buscar no momento na A. Nós vamos avisar o nosso trabalho onde estaria o corpo policial, tá? A gente e o mandatário não estão para nós. E de dois, me avisa. E quindi exigì cose per iscritto da quello che nunca non sta reazionando riva di ojalà non sa dire copi di manifestazione anterior nalo cose vanno bau e vanno tomare decisione di lanti porti non si vede para firme conosci una manifestazione verbal e mi ta goza corpo policial con anche intermedia. Pero no se puede hacer milagro tampoco. Me te quiere en caso aquí, lo cual, señor Kelly Visa, próximamente, en el momento aquí que tú lo estás así, siguientemente, nos va a visitar la urgente, mirando ahora está pasando, ante ahora ahí, no está en marcha, urgente, vaya, bueno, no está yendo en dirección, vestir cantor, en el momento que nos llega adelante, vestir cantor, en el momento de ahí, no se lo va a exigir el mandatario, no se va a exigir. ¡Correcto! ¡Viva Aruba! Dos también exigí en el momento de aquí, fue multitud que está parada en el momento aquí, delante casi gobernador, con nuestra salida y dirección de vestir cantor, y en el momento que nos llega delante de vestir cantor, nos quiere haya primer ministro Mike Eman Pepín Pafo. ¡Correcto! ¡Déjame ser Mike Muskele! ¡Uno que está! ¡Ve el que dijá me la acaba! ¡Correcto! ¡Muskele, ¿dónde está? Correcto. No está tomando otra decisión después que nos guardo rechazar de la deporta. Así no es. Mi que pisa vos, aquí 15 minutos, no está con la estela opiende. Dona 15 minutos, chance, se hace fracta aquí. A 4:05 no está estela opiende. Correctamente. Aquí 15 minutos no está tal. Vaya, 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 vaya.
bon, di parte di partito PPA nos ha reuni e nos sta reuni constantemente preparando nos opposition pa baja e governo aqui, questo e governo aqui no tin legitimidad mas. Después di e cabei con nan ahaya den nan curpa, e unico moda con nan mestera hasi basa riba etica ta simplemente entrega nan retiro y baikas. Lastimamente basa riba sinvergüencería, basa riba hamber pa poder e gobierno aquí que tobai tan amando y está preparando para tomar un racha de medida riba lomba di pueblo pa asunto nan y pa pata nan cu pueblo no amata. Basari besei partido PPA a decidir cu e viaja aquí no está apoya públicamente en manifestación y desde awe lo botende nos vos turcaminda preparando pa manda el gobierno aquí cas. Un viaje más, el gobierno aquí no tiene legitimidad más para queda gobernar. Cunanta enan ta simplemente pa sobra nantin gestres y gestres porta un mayoría del parlamento, pero na momento con un pueblo fada y el pueblo laga abohaya el mensaje ei, mijo bo comisa pensa cu gestres no ta tenebo den gobierno más. A mita dunanan un par di luna, maximalmente un año, pero mita mira el final di gabinete Mike Eyman den porta. Esa es una falta de respeto, esta muestra es sinvergüencería, esta muestra es hambre pa poder, esta muestra es falta de respeto que tiene para el pueblo de Aruba. Y a mí te quiere que sea un error super grande y señor Mike Eyman, primer ministro, lo paga para el error histórico aquí. Bom, me está contente, há um grupo grande, a Urubacaia, cabe manifestar, só é o momento, mas essa visa está basta. Me está querendo ainda está momento para chamar o pueblo, visa, sali, sali, larga para o bolso ressonar, dê em casa, ainda ajuda mais. Aí chega o momento para nós pôr um paro na cona que manda em casa. Mas esse lema da visa está basta, se nós não aguanta, abuso mais. O pueblo aqui está vivendo de miséria e nós mestre para sali de saque. A única alternativa está queda barra, não, de bom ou de malo. E é o momento que está vivendo de malo. Sempre chama o pueblo, me chama bem, para nós por demonstrar, nós mal contento e nós barra o governo aqui. No, mi sono sumamente contento di qualche moltitudine grandemente a tardi, vagliando a bordo in direzione di Bessir Cantor. L'unico parte lo quale mi sta aiutando fastidioso, cammina informazione con la nostra cavità CB di parte di Esnan, di Corpo Poliziale, che sta informando che il Primo Ministro Mike Eyman non sta incontrando nel momento qui, nel Bessir Cantor. Então se você não tem caso, então agora me quer, que no momento que nós chegamos, você cria agora problema diante do Bessir Cantor. Para sobra, nós trabalhamos bom, nós trabalhamos direção de Bessir Cantor, para nós que é o Primeiro Ministro, Mike Eyman, para sair para fora, responsável de sua massa, para que o povo aqui. Bom, maneira de falar, nós estamos bem participar na manifestação de pueblo, qual é o começo, que vai culminar seguro, fim de luna aqui de uma manifestação general sobre o pueblo, só o único que pode salvar o pueblo, o governo aqui de um governo dictador, um governo que quer que sobre tem gestres assento, está assim, desassim com o pueblo, de um parlamento,
castiga pueblo con medida tras de medida. Ahora aquí te comienzo van a revocar el aumento de tarifa de corriente de 15% para su pueblo. Simplemente no puede guli el aumento para su pueblo, su cartera no puede absorber más el gobierno, que es un gobierno que oprime de pueblo. Esto va a eliminar Baby Yo, esto va a eliminar, esto va a reducir tarifas de corriente con 25%, esto va a rebajar costo de vida. Ah, güey, está net contrario, manera vos tomes lo hago. El pueblo, masalmente, está sosteniendo, el llamado a güey, ah, esto es una manifestación de grupo de siete, cual, nuestro partido, también está sosteniendo para sobra. Nuestro partido, tu manifestación, que te trata para revocar medidas contra el pueblo, nuestro partido sostiene y nuestra espera. Ya luna nos atende, también tiene una reunión de una comisión, acción nacional, cual nos invita a tour, gremios, sindicatos y NGOs, y nos espera también que el pueblo acudir para sobre manera más vista, a este comienzo, ya luna nos lo va a paso más, lo va a tomar, para poner el gobierno aquí, revocar el aumento de tarifa de 15%. Você a duelo me roupa, nós temos que respeitar a polícia. Não está assim na trabalho. Pero, não põe assim na barricada, tem leu para fora. Pero, daor está a pôr a polícia nessa coisa. Tem pobre polícia aqui, que ganha menos que o coordenador, que muita gente ganha para dentro agora aqui, que agora detinha na Holanda, não está viva, para heroína. A ué está banho de ministro, sua mãe está pata de rango até a ué. Então, muita gente diz, sei de dolor de pueblo aqui. A ué, muita gente diz, também. Mas vai saber nessa família sobre bisanã que passa algo comigo, mas bisanã eu, com par de dia. Pero o que me está pedindo,
Pide al pueblo que esté un poco tranquilo, sí, contra el policía, no nos ayuda, pero si ministran que parlamentarios también no son del pueblo de man. Pero a mí te avisa, por corta cuatro tiras de mí. Un ciudadano que está ganando su mini bolón con su pichón de antenar, de absurdo de antenar, vos también haces abuso con mi persona. A boca cielo, mandá para una marioneta, pasó por un coordinador, mañana vos queja de contra contra vos. Vos estás ganando 7, 8 mil para luna, ¿eh? Ahora será vos estás policía, el policía, nada será vos, después vos estás coordinador, democráticamente, vos acaba con los policías, pues, si los policías, ¿cuánto coordinador tiene? ¿Cuánto le gana? Y mucha gente que estudia, me está diciendo, fui a Aruba, vos sabés que dan, para nos apoyar que dan el pueblo, dan caballero, pero con que estás dolor. No se pone en barricada, ¿no? La común de un hombre gente de policía. ¿Ok? Pero aquí no está pasando. Siempre no está para la racista. ¡Vamos a tirar cuando va a ir! ¡Eso va a tirar cuando va a ir! ¡No! Isso também deve ser um suporte que mete um batalhão de rede com o dinheiro que não cabe sostener e o que conta com a manifestação. Aue, se não é tarde, mas aquele senhor aí é o público da pizza. Papassa, revocar, ó pai, revocar. Mike Eyman está batazando y pasa casa para casa colocando firma así le pagan los votos. Ahora el pueblo está delante por tu casa. En esa manera, como está tan clara casa para casa pidiendo voto. Pueblo de Aruba, buen tarde. Buen tarde, vos en la altura. Com o meu dinheiro. Boa tarde, Bolsonaro, que tenha coragem de vir aqui para protestar contra a maneira como tuxe a Aruba do outro governar. Agora, me capisa o encosto com o rubinho que não lhe gosta. Esse aí está com me dá perdonar é 33 mil com a volta para a ABV. Me dá perdonar, não. Na notada aqui com na data aqui. Mestos com nosso Senhor por a perdonar esta. Quase ficar a nós está perdonar, não. Quase vou.
violência de cuerpo policial. Passou. A senhora pode compreender que não está fácil para manifestante, não está claro. Rabiada, não tem motivo, que menos respeito lá passou. Nós não estamos ganhando nada, se nós vamos lastimar outro, porque a coisa vai virar pior. Porque o banco, como autoridade não, responsável, que você sabe para manejar a situação assim, nós pedimos cooperação para atender a situação no melhor possível. Ok, o meu contexto está exato. Naturalmente, nós também por barra CC, mas nós não podemos permitir para a gente não vir atacar a banda de policial tampouco. Sim, esse puxamento vai adiante, esse tampouco não tem as fracas. Não, mas não tem processo, ei, não tem um, dois, três, senhor Kelly. Você compreender? Agora que não, me está willing para visa, nós também retrito um tique, mas tu rende, me se comportando a mes neche. Ok? Nós tu quer em mesmo meta para tu coisa vai bonita. Por exemplo, o processo vai. Um rende puxa, ele chama bem de piar. Será que tem um processo normal de corpo policial parte de casa assim aqui? Sim, é momento que nós saímos nessa situação assim aqui nada, é saque de reação normal de qualquer organização policial. Não importa assim que nós estamos ralando, então lá que a gente passa sobre nós tampouco. Então é saque de algo normal e não está dirigido diretamente para o povo, contra o povo, absolutamente que não, mas nós temos tarefa de raciocínio. E a tarefa é para manter a ordem. Alô, senhor Kelly está... Só que pedi permisso. Correto. Tem palavrão assim para tu com os bainete. Correto. E na mesma bicicleta também, nós estamos pacífico. Mas o povo a reaccionar. Algo também passa o Rocky Kelly, você pergunta o milhão do povo. Não, o senhor Rocky Kelly a cooperar com a polícia from day one. Ok? Nós se sinta com ele na mesa, ele a cooperar com nós até agora que nós estamos papiando, e este som junto com o seu time, por banda para calma toda a situação, que é absolutamente com nós. De nós banda, corpo policial, está para a banda de Rocky Kelly, para assim não manter a ordem. Alô, e quer reunir com o Menezes? Será que tu me vai para dentro, para fora, disse que acaba? Bom, nós proponemos, e o Menezes é que também está willing para não vai para dentro para papia, mas naturalmente nós estamos guardando e não contesta para isso suceder. E o Menezes sai, Sim, ela sai, mas ao mesmo tempo, me quer que aqui fora, não tem ainda para conversar, do ritura de zordo com ti, a mim te sugerir para nos vai para dentro, para nos papia, com outro tranquilamente sentar. Não quer papia mais para dentro, mas o primeiro-ministro bem provocativo, ela é provocar e cosqui, e de doce me também me saboso. Não são palavras tanto barricada assim, né? E tá não se põe barricada, não está polícia. A não se põe barricada, porque tem gente que tem um tropa de polícia dentro cara. Gente malo, gente de 70 anos, a baiteira, a pensei, e posso virar muito perigoso. A não se um rato não provocar agressividade assim, porque não está armado. Não se um não está armado, nem com bota, nem com nada. E o primeiro-ministro, porque é meia cana aqui para Biden e coisa. E a ser bizarra a nós, o primeiro-ministro não está baiteita, mais de mesa, está baiteita. De repente, ela sai e arranca aqui dentro, diz para qual é o seu problema, então aqui não está assim. A Biraio de comando, despenabis a nós, tem o público passivo, despenabis 20 raios de comando, mami. Que vem. Não sabia se adelantar, o Dorpo não está contestando manifesto, não está entregando manifesto, ele vai verbal e não sabia se não na agitamento corriente. Aceita-nos, e até hoje, via o microfone, não está remessado. Não, não. O seguinte passo, nós temos que enfrentar Riot Command. E o seguinte caso, nós temos que pôr a Aruba plata. Nós temos que sindicato, nós temos que pôr a Aruba plata. Para sobra, é conscrito abuso, nós temos um estado policial, nós temos um sistema ditatorial e nós temos que rechazar a ditadura. Nada contra de nenhum polícia. Pero no da el gene de mancarón con un club de cara. Oh,
No abin pa new gente rabia por cos bainechi e mi te quiere con nuestro bai curva tolerante naturalmente tiene un cierto nivel. Ok, pa mi se eso di me llega poco a poco mi te espera e gente non comprende con na frequente acaba pero di nos banda nos nota bai pusha nada pa na bai nos ta cooperate na uno con nos cor. Ajá, si unang abira on sport ti. Mita quiere mita quiero e pregunta ei botin ku puntra otro gente no ami uso non ta mai prision por eso de manera quiere sei sei nos que evita no ami non quiere sei i giorni smesso evita un comportamento in maniera sociale no per la che vamo bi me me e no bula lo che la hasi ta coin up normal si per in todo caso non ta una gente direi vai conseguir a bota no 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 in ta tutti i diritti di provocare il commissario te vino bau e ta di comportamento con nas non sa vai hai ti no ta bo so meta bo so comportamento si meno che la che sì ok pueblo la volvemos a un mensaje claro spa. Nós pensamos agora o que só é uma minha bola para nós papai com ele, uma maneira pacífica. Nós pensamos compreender que há algum tempo que nós também temos que dialogar com o primeiro-ministro do Grupo 7. Para sobrar tanto palavra que agora papiá e nada agora sim. Agora que o povo, provavelmente, nós trabalhamos para receber corrente, a polícia também vai pagar para receber corrente alto. Nós turta vai para quê? Passou nós turta viver para isso aqui. Também nós pensamos compreender que nós turta está brincando para nós turta aqui fora. Nós pensamos que no acordo e... Vaya, vaya.
no vibra, no vi provocar. Ok, ok. No vi provocar. Vamos, suave, suave. Dame. El gobierno aquí mantiene en consideración el sangramiento que está tomando lugar en el momento aquí. El pueblo aquí, yo aquí, puedan, que está guardando, va a imponer arriba el pueblo aquí, lo masacrar el pueblo aquí completamente. No se pide pueblo, de nombre de pueblo aquí, encarecidamente, para nuestro primer ministro, futuro experto, para que no nos conteste, para así calmar el pueblo aquí, para así no turiendo por Baikas, para así no usar solo palabras, camina para revocar decisiones, por el momento aquí, tiene pueblo, no sufrimiento. Si está aquí, no toma lugar. El propio gobierno está provocando el pueblo aquí para escalar y para que esté cubriendo una situación incontrolable. Está en manos del gobierno aquí, un líder que está encabezado el país aquí, en palabra, están el primer ministro de Arú. El primer ministro de Matastán, de Pata, de Turcas, que están en Aruba, para Asina, corre campaña y busca votos. No porque en el momento aquí, en el momento que el pueblo ha elegido un gobierno democráticamente, en el momento que ha comenzado a masacrar el pueblo aquí con diferentes medidas, tanto a Woki, el pueblo aquí, la camina, el pueblo aquí, cinco países para ver, y lo cual el pueblo aquí no agasta, no está pidiendo encarecidamente al primer ministro de Aruba confrontar el idioma con el pueblo aquí. El nombre del pueblo aquí está considerando el nombre de clase trabajador, de caso de sindicato Topa y todo otro sindicato para considerar la petición aquí y todo el alma para parar en el momento aquí. Y si no, no hay una decisión en el momento aquí. El gabinete Mike Eman dos, donde no te quedan nada otro que considerar que el gobierno aquí no tiene su oreja para que pueblo aquí en el momento. Son botín, este corazón de piedra botín, como está castigando el pueblo arubano, humilde pueblo, castigando y ejecutando medidas. Y ahora que uno más va a ir corriendo, entonces aquí que está pasando de boca a cabeza, no está avisado, está pedido. Pablo no risa corriente, no está avisado, no la corriente. Pone mano a tu corazón, Mike Man, pone mano a tu corazón. Nos escucha su hobby atención y su atención que nos escucha no solo de una atención en la tour el deseo de acuerdo articular final y la tour es preocupación no solo de una máxima atención sobre el método de gobierno aquí para sirve pueblo, sirve país aquí en la mejor forma con nuestro alma y nuestro corazón. Nos pide para cada uno de vosotros tiene junto el pensamiento que Aruba nos sirve, que el gobierno está junto con vosotros también, para junto nos sirve en nuestro país. Nos gracias.